Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí beggún bála asó. Battá mikká ekkán hotá hoilé aiccí de. Duniyar mazé zendilla niki sur, dahait, fokkorai, bewafa, hínin honóttor mazé furai no zaiboi. Héndilla larái hoó de hínin no, zendilla niki war, ekkán dec loi arekkán dec loi aró barabari, hoziya, hínin no honóttor mazé no furaibo. Kiyólla héen hoilé, hér eggúa honó ekzone laf fadde asé. Kiyór mazé? Hoziyar mazé, larair mazé. Híba third party óile óit fare, tesara manúic óile óit fare, yátoba tesara ekkán dec óile óit fare, yátoba dusara dec óile óit fare. Ze niki laraittún laf far. Mesal hoitó saidde óile, zendilla niki bodda bodda átiyar banade kumpani ókkol asé, mane bodda bodda héndilla gun ókkol, weapons ókkol banade kumpani ókkol asé, Amerikar mazé asé, héndilla Chainar mazé asé, Raciar mazé asé. Toi zodi se ere duniyar mazé hoziya no ódde óile, hítara átiyar ín hare besibo? Hoziya óile na hítarar kumpani tara beci gorí aró laf fabo, beci gorí aró átiyar besi faribo. Mesal sodde óile Israel loi Filistin loi aró hoziya soler. Átiyar Israele hon tulor? Amerikat tulor. Te laf haror? Amerikar mazé zodi niki gun kumpani ókkol asé, mane zodi niki átiyar banade, mane factory ókkol asé, hítara beggúnolla laf or. Hé bade Bormar mazé domestic war ódde ne, Bormar decor bútore hoziya soler, public loi aró, government loi aró hoziya soler. Te ere laf haror? Of course, honó ekzonor bútore yó tara duizonottú honó ekzonor laf óile óit fare, óit fare dini zonottú laf no or. Kintu tesara manúic ze niki hítarar átiyar beser, zendilla niki China asé, hé bade Russia asé, hé bade India asé, Bormar government ore átiyar besi de ne. Toi ei laf hone far? Tesara dec hítara far laf. Tara átiyar besi aró laf far. Toi zodi se ere bútore hoziya no ódde óile Bormar decor bútore héndilla domestic problem no táke de óile, ene, hotókkonor mazé uitara zetara niki átiyar banade taralla gunari no óibo, tarar kumpani hínolla thiañ kengori hamabo. Bade bana government ore tara giya gore de no, bana government ore átiyar besi de no, bolke zendilla niki terrorist group ókkol asé, hítarare átiyar besi. Hé bade normal civil ókkolore átiyar besi. For example, ere hone giya beser, átiyar beser? Hín tara nize baze banadde niki? Maybe tara tura mura nize baze banale banait fare, of course. Héndilla dece yó, dec ekkán yó zodi tura mura átiyar banale banait fare. Kintu beci issa tara baáttu kine de. Maybe China, te data mutafek, 95% zin niki átiyar ere bese, hítara China ye bese de. Te but hoite somodde ki héen óile, ziba niki duniyar hoziya asé, ekkán decor loi arekkán dec loi loit fare, yátoba decor bútore public loi aró government loi loit fare, híni honóttor mazé hótom no óibo. Thík asé, aziya Bormat or, kintu sámottu 10 bosór zaiyóre bade saba de ki arekkán zagat or. Amerikar dhaki miki ekkán zagat or, yátoba Australiar dhaki miki ekkán zagat or, yátoba Nepalor mazé or, mone honó ekkán zagar mazé war tákibo. Kiyólla? Héta honó ekzone laf far larair mazé. Hánan hámaika daimakor mazé rakíba. Tóile kintu odúggo manúic morer, gór duar hárai de felar, baf ma hárai de felar, hín keén óibo? Hítarattún thiañ besa de. Hítarar forba huddur no gore, hone luksan far, hone morer, gura futu morer ne, hamil ola mela fuain morer ne, forba huddur no gore. Hétolla hámica siyasot loi aró dhake tákiba. Kiyólla héen óile añárattún beci beci zanon sa, siyasot aró beci beci gori añárattún endilla siyasotor babote hotá hoibo de endilla manúic ókkol fuan sa. Te no zaigoi. Hé bade añára yó hondilla bedam na. Zetara niki hoziya zuwai der, hétarattún añára hók edde bisar magir.